Hercules! Napalabas, nagsangsangit ni Marie kaputa inuy-uyaw da daytoy. Inandingay mat nila kay Herman ti balasang ket inarakop na. Gapo tamaas siyan iti balasang, inyawid na ket pinakan na daytoy. Kalpasan dayta, nagtugtugaw manen ni Marie ket imasidagken kuana ni Lita ket pinagdalos na iti paraangan da. Dagos met ang nagtungpal ni Marie, tapno laeng adda kanen na. Kastamot lati naramid kun kuana dalita ken ising. Itagagayem, tenggan tituloy ti makalawas a serye tayo, anapolwan. Tinangisit akan dila, dito'y drama tayo, Hercules! Basit pa'y mula tinaramida, Marie. Naginad ka mo tinyag trabaho, laad. Mabisinak, ising. Kayat ko timangan. Ha? Apay kumapakanin ka? Kat saan pa'y matanalpas ti trabaho? Aber? Mawawak. Kayat ko ti uminom iti danom. Ano sam ti mabisinan, Marie? Saan pa analpas ti trabaho? Ising? Pakanin ka, no nalpas mong tararamidam, laad. Ngamawanan ti pigsak ng agtrabaho, ising. Maulawak pa yun. Gapoy tinakaro abisin. Ay, kat ano ano kaya't mo timangan? Talaga adya kon maanusan, ising. Kayat ko na talaga timangan. Uray din akong tangdanan iti kwarta. Basta pa kananak. Ay! Talaga natanggan ti ulam! Maasyan ka kanyak, ising. Jakon maipturan ti bisin ko. Saan ka apakpakanan? Aging gaadi mo pa inalpas ti trabaho. Anya? Kasya ti rumbanggan kwa na, Gigi, Lita. Ay na, nalablabas pa iti inaramid mo kin ni Marie, ising. Naparigat iti husto. Gapo iti dayjay nga inaramid mo, mapanunot na siguro ti pumanaw dito'y lugar tayo. Ay, katuwin, Lita. Awanin ti sa bali apanggitan ni Marie. Iso apimpiman met, nakakaasi met. Nakalas lang aruden. Kasi pa ilang ti ugali na. Awan ti mga lakin ko, nagaputa naglaad. Parigatan tayo kiti dayjay babae. Kasla anak namin ti engkanto. Kasla saan a tao ti langana. Kasla di mabuybuyak ijay TV nga engkanto, anagalas tilangada. Correct! Ay no! Tirombangkin ko anak at may baon-baon laeng dito lugar tayo. Correct! Ay, langam tinabambanog, Maray. Anyaya tinararamid mo. Pinagdalos dakdalita. Gigi kan ising, Tata Herman. Anya? Oh, kahit tinangdanan da ka nagtrabaho. Inikandak lang iti may sa biskwit. Kansa nga baso adanom. Anya? Ay, sana na saya tay tangar aramidan dakin ka, Maray. Tata Herman. Nay, agluwa ka manen, Maray. No sana kumanalaad. Sandak nga uyawan, Tata Herman. No napintasak la kumamat na kaskadakwada. Napintas kamat iti panagkitak, Mare. Kunkunam lang, dayta, Tata Herman. Sana ka napinta sa babae. Naglaadak. Saan ka nalaad, Mare? Napintas ka. Saan, Tata? Mala? O may kaman kidi. Inarakop nakmanan, Tata Herman. Di mo't ikan iti sa bali akay papananti panangarakop ko ken ka, Mare. Arakop laeng ti may sa nga apong. Tata. Ay na, masyanak itiraramidan daken ka, Mare. Imbag pa'y kadakayukan ni Hercules.
Tamawatan, tata. Saan kami ngamin uyaw kini Hercules, Mare? Saan mi nga ugali day tagoy uyaw? Tata. Ala. Umay kay di balay me. Pakanin ka, balasang ko. Amok ngamin, amabisin ka kahit. Ala, umay ka. Apong, nakakaasimot ni Mare. Langana ti mabisbisin. Wen nga raw, Hercules. Iso nga inawis ko dito'y balay tayo Tao may mangan. Madlaw iti langana ti nakakaasin, Apong. Agmay sa langarudon nga agbibiyag. Uyawan, kun ibabaon pa'y laang dalita. Gigi kun ising. Ay, masya naklaw na yan kan kwa na. Kasla, kayat kun niya ampunan. Apong? Ay, kasaritak man gayam no kayat na nga ampunek laengain. Ay, wey, kastangag paiso, Apaw. Kababain no ampunan dak, Tata Herman. Anya kumangay ti pagbay na Mare. Kababain kada kayo kan ni Hercules. Ay, awan ti rumba nga pagbainam. No, kayat mo. Agtalinaid kan dito'y balay may kini Hercules. Kasanon ti balay ko. Ikanda dumpay laeng ati balay mo. Katagnaid kan dito'y balay may kini Hercules. Tata? Ala. Aramid mo ti bagbagak. Tapno, saan ka nakakaasing agmay say di balayaw? Herman, asawam ka din ni Mare. Anya nga asawa sasawam dita, dugan. Nakita nga'y narakop mo ni Mare. Anya? Ay, Herman, agsilosak. Kaya't kumit nga arakupan ni Mare. Ay, agawid ka kay din dugan. Sa bali manin, dita panunot mo. Ay, inyawid mo pa yan dito'y balayaw. Agsilosak ka talaga. Inyawid ko dito'y balay, mega po tamasyanak kwa na. Day talaang dugan. Ay, Herman, armak ko man ni Mare. Anya? Ay, sana mabalain, dugan. Apay asan na mabalain, Herman? Kaya't ko dayjay Mare. Asawa ako. Sumardeng ka. Saan mabalin niya asawaem ni Mare? Apay asan mabalain, Herman? Saan nga rod mabalin, dugan? Apay nga rod saan mabalain? Kaputa saan mabalin niya asawaem, dugan? Ay, unay kan, Herman. Nagrigat ka kasarsarita. Ay, siyak pa yung tinarigat ka kasarsarita. Ay, basta, sana mabalin niya sa waim ni Mare. Rabiin, Mare. Maturog kan. Anya pa'y lati aramidem dito'y ruwar. Sa anak pa'y makaturog, Hercules. Anya? Amangan numapuyatan ka, Mare. Awan ti rumbang apagdanagam. Maturog akto inton madamdama. Nagadayo, tinakaiturungan ti imatang mo, Mare. Anya ka di ti pampanunutam? Kaya't kumot ti pumintas, Hercules. Anya? Kaya't ko ti pumintas. Tapno sa andak at agtagibasitan dagiti tao. Mare? Nagngisit. Kan naglaad nga mintirupak. Iso akanayon dak nga uyawan. Di mo kuman ikan kanu dagiti ibagbagadakan ka, Mare. Baybay amlatan ida. Saan anasaya at aramiden da? Da kayo lang kan ni Tata Herman ti makaawat kanyak. Kan saan nga agbutang itilangak, Hercules. Saan kamat analaad, Mare? Awan tinalaad a tao. Adda! Siyak day ta. Mare? Ingka maturugan, Hercules.
Bye-bye ang naklatan dito yung agmay-maysa. Sige. Panawan ka pa yung nga road, Mare. Kayat ko talaga ti pumintas. Anya nga ta ti aramidag. Nauma akon iti aramidan kanyak dalita. Ising kan Gigi. Nagsakit ti panagsasauda kanyak. Adda agat kandila. Adda ngagpaiso. Sa dino tinaggapan day dyan. Adda kandila iti saan unay nga adayo. Asino nga'y tinangikabil iti kandila dita. Awan mo tinakitak a tao nga'y may ditoy. Inakitaan ti kandila. Nangisit a kandila. Apay asaan a maidap ti apoy na. Ay, naidumduma da ito'y a kandila. Nagangin iti napigsa. Kalat na iti mapaspasamak. Tinasayaan. Agsubli ako ni Jabalay da Tata Herman. Saan agagangay da ito'y mapaspasamak? Apong Herman, nagpastrok ka kadimanon iti sabali a tao dito'y balay? Ha? Ay, saan, apaw? Apay anak ko namday ta. Adda nakaturog ije papag a babae. Nagpintas! Anya, ay, sa dino tayan day ta nagpintas sa babae, Hercules. Umay ka, Apong. Ay. Inta kitaon jay babae a nagpintas! Ha? Ay, babae nagpintas? Ha? Apay nga da dito'y unag ti balay day ta babae. Ay. Un nga road, Apong. Ay. Italaeng ang makakita ak iti naidumdum ak kinapintas. Uray siyak. Ay na. Kasla prinsesa ti kinapintas na, apaw. Madlaw nga uray no nakaturog. Apong, sa dino ti ayan ni Maray? Ha? Ay, unyag pa isaw. Napanan ngay ni Maray. Awan mo tindi to'y balay. Saan nga ta nagawid matlaang ijay balay da, Apong? Ala, Apong, saan pa'y anagriing ti babae ang napintas? Uwan nga raw, Hercules. Ay, itay pa'y nga orayan ta makareeng. Naiyaw-awan lakit di day ta babae dito'y balay. Ha? Kasano kumaan na kaunig dito'y balay nga itay ta babae? Sa bagay. Sino at talaga day ta babae? Nagpudaw pa'y, Apong. Herman! Adda ka! Ha? Ay, nidugan. Anya nga tamanin ti bagana kanyak. Herman! Adda kayo! Mabitlang! Dugan! Urayan na kami di tarwar! Wala. Umay kan, Hercules. Saan arumbang umunig dito inidugan? Makita na dahi ta nagpinta sa babae. Ang mga nuarmen na. Una, Apong. Anyaya ti bagam, dugan. Herman, adda kapiyo. Adda kinirog bagas ti kapi, may. Uray basta adda. Umayak makikape, Herman. Mabitlang, tay timplan kay ti kapem. Ay, siya kung ti agtimpla iti kapek, Herman. Di mo amo ti timplak. Saan ka nga rod na mabali na sumrek? Iso nga orayan naklatan di ti ruar, tay timplan kay ti kapem. Nay, apay nga may na di na kaya tapastrakan. Saan nga rod na mabalin? Ay, Herman, adda ka di ilam lamang mo.
Iswadi na kaya't apastrakan di tabalayaw. Ay, awan ti lemlemeng ko dugan. Basta urayin na kundi ti ruar. Mabitlaang, Herman. Apay dugan? Ay, nagpalew ti panunot ko. Ha? Sana gaya mamakakapkapay. Aniya? Kaya't ko lang makita ni Mare. Awan ni Mari dito'y balay may dugan. Ha? Ay, napanan na, Herman. Ay, jak amaw. Amangan no nagawi din ni balay da. Ay, awan ijay balay da. Ha? Ay, kasano nga mong awan ni balay da? Ay, naggapu ako ni Jay Balayda. Anya? Nakatrangka ti balay na. Isu nga awan. Ay, napanan nga roden ni Maray. No awan ni balay da. Ha? Ay, ulbud ka talaga, Herman. Apayan ay bagam nga ulbudak, dugan. Ay, dayjay man ni Maray. Ha? Ay? Nakatanaw iti tawayaw. Ha? Ay. Awan mo't itay ni Maray. Ay, anya nga awan. Dayjay manaw. Nakaisam ako mitkita ka data. Ha? Sa dino tinaggapwa, Maray. Apay nga itakala ang nagparang. Anya? Sa anak mo't arimrimwar. Kaririing ko laeng, Hercules. Ha? Awan mo ton dyan nagpintas a babae ang nakaturog itay. Napintas a babae? Kunam, Hercules? Wan, Maray. Nakitam ka day jay babae ang napintas. Nakaturog itay dito'y papag. Awan mati sa bali a babae ditoy. No di siya klaang. Anya? Imposible. Pinanawan mila ang itay dito'y ang nakaturog. Anya? Kun agpada kayo itibadaw dayjay a babae. Ha? Wan, Maray. Agpada kayo itibadaw iti dayjay a babae. Ay, di na kumamutrabakan iti kasta, Hercules. Talaga asyak laeng tinaturog dito'y papag. Awanan ti sabali pay. Anya? Talaga nga awan tinakitak a babae ditoy, Hercules. Apong, adda karkar na napasamak. Wan nga raw apaw. Imposible. Ani Marije nakita ta itay amat maturog iti papag. Sa bali matiro pa na. Nagpintas a babae. Ken nagpudaw. Adayaw iti langanakin ni Maray. Sigun kan ni Maray. Awan ka na tinakita na sa bali a babae ang naturog iti papag. Anya? Apong, karkar na da ito'y ang mapaspasamak. Ay, talaga nagpintas di babae ang nakita taytay. Kasla prinsesa ti kinapintas na. Maray! Sa dino tayan mo, Maray! Apong, awan mo ton ni Maray. Ay, napananangatan. Ay, rimwarasan ang nagpakada. Ay, adalangin tayo dito eh. Amangan no nagawi dun ijay balayda, Apong. Nalabit na kasta. Ay, katurturo kak pegi din. Ay, inagman gayam kita ni ijay balayda no nagawid niyag paisaw. Sige, Apong. Mapanak man pa ijay taltalon. Ay, sige. Ay, hanya mo tinda dyan, Maray. Rumwarlatan na saan niyag pakpakada. Ising, kitaan nyo, adda nagpintas ang babae. Ha? Wan nagpaiso. Nagpintas ang babae ti sumungad. Ha? Asino dayta? Oh, nagpintas matan. Langana ti baknang.
na idumduma ti kinapintas na. Taga-ano nga taday na babae? Nagpudaw kan nagseksi. Sa tinungay ti papanan na. Oh, aday ta. Asidagan dito'y ayan tayo. Abay, akit kita andak. Lita, Gigi, Ising. Am muna kami? Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, diyo liwan na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Tinangisit akan dila. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Isagani Yalong Bulyeser, kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.